kwa nthawi yayitali takhala tikunena Kamajekete wamkono modzi Steven Kayuni akugwirizana ndi makhoti ndi kumazunza anthu. Lero Prophet Bushiri akupekera umboni pa nkhani yomweyi. Israela anataya moyo Steven Kayuni atamulesa kwa ambulance pa airport. Mwanayo atadwala, madokotala anamulangiza kuti apite ku Kenya. Ndege itafika pa airport, Kayuni anatenga injection yolesa mwanayo kupita ku chipatala. Mwana waine amakanidwa kupita kupangidwa treat mpaka na tinamtumuta mwana atintumize ku Malawi. We sent our child here kunoko ku Malawi. Atabwera kunoko ku Malawi, boma la South Africa linalemba chikalata kwa Steven Kayuni. Amene Steven Kayuni yo pa nthawi imene yoyo anali I think a DPP. Anakamba kukana kuti mwana waine apita akalandire treatment ku Kenya mpaka mwanayo anamwalira. You tell me, how would I stay in that country if you can see South Africa government inalesa mwana waine utakatenge mankhwala ku Kenya? What more if we were still in South Africa? Ngati amapanga nkhaza kwa mwana waine mpaka na mwana waine anamwalira. You tell me. Mwana wa Norman Chisale anachosedwa skulu paka mu academy chifukwa cha Steven Kayuni. Ananda katundu kutseka akaunti. Komanso milanduyo anayimisa mwadala kwa zaka 5. Mbuyomu Norman Chisale anayankhula pa Zodiac. Sadzakhululuka ndipo adzabwezera. Leronso tikumva Prophet Bushiri akudandaula za munthu yemweyo. Steven Kayuni, Mulungu akukhululukireni. Kumene muliko Mulungu akukhululukireni. Munazuza ine, munazuza family yanga, munazuza azibale yanga kuvutika because of you. One day chilungamo chidzaoneka. Chifukwa iwowo ndamene anapanga zinthu zabodza zimene anzawo akuvutika nazo today. Endi ndiliuze mtundu wa Malawi, Steven Kayuni ndakana kwakhululukira. Ndinayankhula nawo pa phone through munthu wina wa ku MCP kupepesa Steven Kayuni, kunipepesa kuti adandilakwira. Ndipo iwowo alilede kuthandizira kubwera kuza kupepesa ineyo ndikunena pano pa mtundu wa Steven Kayuni nkhani ndikunama mubwere pano pa Zodiac muzanene kuti Chisale amanama. Do you have evidence of what you are saying? Yes, I have. Ndikuti. Are you aware? I repeat. I repeat. Mukulankhula kuntundu wa Malawi ndipakanema hapa. I repeat. Amalawi ngati Steven Kayuni akukana ndikumpatsa mwayi apite ku koti, ndikumpatsa mwayi abwere muno. You have evidence of what you are saying? I have evidence. Ndipo amapita kukauza anthu enacha koda chimwene yake sada ndikhululukire ndendi kuti yankho yake sindayankha amene mukwatuma achanso. Ndikuyankha pano pa TV. Steven Kayuni sindiza kukhululukirani moyo mwanga. Ndimapemphera of course. Koma sindiza kukhululukirani. Munazuza family yanga, munazuza ana anga, kukuuzani kuti lipirani school fees za mwana ino ndikukana. Kupatula anthu amenewa, pala anthu ambiri amene amadandaula kumasafuna bwera poyera. Mwachisanzo, ku Ministry of Homeland, Steven Kayuni amagwirizana ndi Kamajekete kumanga anthu popanda zifukwa. Marefugee anadwa katundu. Kamulipo Kaluwa, Boni Kalindo, Suleiman, Norman Chisale anamangidwa popanda zifukwa. Zonsezi amatsogolera ndi Steven Kayuni, Kamajekete, komanso Nyamata wamkono modzi. Akuluakulu, tikabwera pano ndikunena za munthu ndiye kuti pali vuto. Patricia Kaliati anali nduna ya DPP komanso Tosa Alliance. Ndi amene anachititsa kuti Malawi afike pamene tili lero. Anali nduna ya Chakwera zaka zitatu. Pano akudzudzula nkumanyengerera anthu kuti akavotere kabambi. Kodi akuyesa Malawi zisiru? By the way, UTM is not opposition party. These are disgruntled politicians from Tosa Alliance. Mbuyomu atupeye muluzi anafotokozapo. Ndale zimadana ndi phuma. Mkwiyo umaononga zinthu. Kabambe ndi munthu wamkwiyo, wansanje, odzikonda komanso ipa mtima. Atamba ndale amatenga ndalama kwa anthu a business ndi kumasokoneza DPP. Amachita fandi Bile Malata, John Nyilongo,
Ken Sonda kuti azinyoza Mutharika. Chifukwa chowumira anawukirana. Kabambe atalephera kwalipira. Bile Malata anamuyalusa mpaka nkhani inathera ku khoti. Mkulu ameneyu wakhala kugwirizana ndi Nankhumwa kuti agwetse Mutharika. Ndalama zopangira NGC meeting ya Grazeda anasonkhana nawo. Ngakhale makola boy ake anapitako. Ataona kuti akuluakulu amuzindikira, anachita manyazi ndi kusiya kupita ku Page House. Atamwalira Chilima, UTM inayikidwa pasero. Kabambe mogwirizana ndi ma business tycoon anathamangira komweko ndi kukagula. Ndidanena masiku ambuyo mutasisa mafuta adangosisa pang'ono sadafike mtengo wa mafuta umene nafe tufuna. Tsitsanibe anthu akumalayi kuno azisangalala. Inosadabwa ku convention mulendo anapeza mavoti 600 chakuti. Anzake okwana 4 anawagayira NPK 2321 plus 0S. Akuluakulu Baxter Kita, Joseph Kajali, Maji Mbalanga amatumidwa ndi Kabambe kuti asokoneze DPP. Zitavuta anathawira kwa MCP. Bile Malata, John Nyilongo, Ken Sonda anali anyamata akabambe. Ndi una pano ali ku MCP. Akanakhala dolo anthu amene atchulaja akanamutsatira ku UTM. Koma anapita ku MCP chifukwa kudziwa kuti Kabambe alibe tsogolo. Ndi manena mobwerezabwereza chisankho chikubwerachi opikisana ndi anthu awiri. Pakadzapanda kupezeka 50+1 mavoti adzabwerezedwa pakati pa namba 1 ndi namba 2. Ndiyebe inuyo a UTM musazivutise kuna kuti ayi we are the decider. Which decider? Mukadzakhala pa namba 3 kapena 4 muzatuluka mumpikisano. Nkhondo ya 2025 ili pakati pa DPP ndi MCP. Zipani zinazi ozitema pazokha ndizopanda ntchito chifukwa mutopu 2 mulibemo. First round UTM, UDF, wina aliyese kandi MCP, DPP, Afford, PP, akuti chani PDP aliyese akhoza kuya payekha. Koma zikazatheka kuti palipo apeza 50+1 azasankha namba 1 ndi namba 2 ena osazacho samu. Namba 1 namba 2 obviously DPP and MCP amenewa adzapikisanaso kawiri. Nonse muzakhala pa benchi. Mwachidule second round aliyese azasankha pakati pa DPP ndi MCP whether you like it or not. Kaya umanyasidwa DPP kapena MCP uzangokhala ku nyumba sazavote. Komanso ukazapanda kuvota uzapereka mwayi ku DPP kapena MCP. You don't have a choice. Ndiyebe mukatimva tikunena pano chisankho chikubwerachi chili pakati pa DPP ndi MCP. Tikudziwa chimene tikunena. Kamupangalasi kasimpangalasi nzachidziwikire kuti pa namba 1 pa namba 2 pali DPP ndi MCP. Enanu mukuyambira 3, 4, 5 kupita uko. 2019 Saul Chilima anali dolo koma anakhala pa namba 3. UTM ya lero inatha Suzi chifukwa anakhumudwitsa Malawi zaka 4. Saul Chilima anapita opanda mawu. Katundu amakwera mtengo. Iyeyo ali phe kudyerera kutosa alliance. Pamene anthu amagula fetezo dula Patricia Kariati anayinduna chakwera. Senior minister for that matter. Pomaliza tipereke malangizo apadera ku chipani cha UTM. Ndale za 2025 sizikufuna ana osapapa chombo. Mukamanyoza DPP anthu akuzani kuti the prices of goods during APM was better than today. Mukanyoza chakwera palibe angakumvereni chifukwa munali limodzi zaka 4. Komanso mukamaonjeza zinthu zochipa amalawi akutukwanani. Chilima anali Minister of Economic Planning kwa chaka ndi miyezi 6. Anatipasa ntchito 1 million. Sugar, misonkho, petulo zinasika mitengo. And moreover, mafuta ophikira anakwera mtengo. Sugar amasowa. Pa nthawi imene Chilima anali Minister of Economic Planning. Ndelero
wina asatinamize kuti UTM ingasinthe zinthu. Ngati analephera Chilima, then who is Kabambe? 2014 to 2017, South Chilima amayang'anira marifomu. Atatuka TPP amanyoza kuti Mutharika ndolephera. Mbali nayi amaziyamikira kuti anachita bwino ku marifomu. 2020, Chakwera anamusankha kukhala Minister of Economic Planning. UTM akunena kuti iyayi samendesa nawo boma limeneli. Mbali nayi akumuyamikira kuti anasisa fertilizer mu 2020. Chiongola zanja mabaki munjo ofuna utsitsa. Mitengo ya mafuta ndio ofuna utsitsa. Shinda neno ala sisi mafuta. Aya shirika sisi kena katsitsa kawiri. Usisa kachiwiri kukatsaka na kamodzi chifachi sango cha salama chikoje. Mwambaso pakati pa mafuta katsitsa. Akulu, people who blame things not often change things. They always blame others. We want kuti they are the problem. Blaming others for your problem is like blaming Kariati for being minister of Chakwera. Zonse zimene tidanena za duty free. Zotsi ndipo tikamanena zotsitsa malayi muno si fertilizer ikhayo. Misonkho njofuna utsitsa. Mafuta ngofuna utsitsa. Ndidanena masiku ambuyo mutatsitsa mafuta adangotsitsa pang'ono. Sadafike mtengo wa mafuta umene nafe tufuna. Tsitsanibe anthu akumalayi kuno azisangalala. Musagulitse mafuta pa mtengo odula.